Azul. Muqlet kan sin imcac-agi i ttheggin ad nnaɣen. Ruḥ-d Marṭa. Marṭa d tamcict n Kalitus yettwassnen. Tebɣa ad d-tekcem iman-is, mbeɛd twala ddeɛwa xaṭira, akken qqaren s taɛrabt. Tuɣal ar deffir. Tenna-yasen sin wawalen, mbeɛd teqqel ar deffir. Mbeɛd walit, ttemyexzaren, ttemyexzaren. I taggara, yiwen ijbed iman-is. Ijbed iman-is, iwala ṣṣwab axir ad ibɛed, yeqqim. Mi neḥḍer-as-id, i taggara, ṣubben-as ddaw ukaṭkaṭ-nni, nnuɣen dinna. Tanemmirt, akka i xeddmen.